Ahu anglur kedo ko-an ke he. Di. Jo, jok ta do-et-edet jo mati. Anut pen adu ahi-i kedo, ahi-i keso atum. Lasi dochotji. Keduk ahi-i seta, lasi doji. Keplang ahi-i seta, lasi doji. Lasi keduk ahi-i puke ili hao majok tame pirthe kedo ho chopoche cho-ingtung ahut. Seta sok kaike ta ingkoi long-un-e, thomkep long-un-e. Poisa ta tang, poisa tangka arideng hodai ta apharo longdun-un-e pin pensi chom kedamsi aphong dun dokok pulote la keduk ahi-i lo. Pen ke jo pirthe kedo ho ta nang chorengki. Pini chorang chorong pen sok sang seta chepoche. Tangka maha ta do. Te lake keplang ahi-i lo. Selun pensi hangpo, kacharhe pensi hangji. Ketoi ta lasi toiji. Nang ke pirthe kedo ho, pirthe nang chopoche chotung ho ta nang keduk lok kelak lok. Apotsi nang non chom kedam ho ta nang keduk pen kelak pensi nang chom dam nangkok. Mo nang mati ma. Mo ke nang ta keplang kephi, ajakong chevan noi, mo plangpo phipo. Laso non abang ke nang chom dam noi, keduk ahi-i lo nang dam noi. Keplang abang ke jo. Ansose, non ansose keplang seta ansose nangpaplang noi, nangpaphi noi. Nang kentu dun noi, nang kenrong noi, nang or dun noi, nang chan dun noi. Mo bu nang keboche ahem kartong hem ke chebothung chebokak puni. Okay, la-an te la-an nang or dun nang chan dun pulote nang mo nang men bang krihin ta nang laso ateng ajakong pen nang plang bom phi bom po. Pusi dun pen hang. Lahenlo lake, keduk ahi-i keplang lake, ipu anglur keduk. Pen ke hako ingthum kelong lok pensi kethi. Lake pangthum pangrang la, ne pu nangpo kethi ahut. Pirthe athak, hat pirthe nangjonmo lot pen kethe kedi sarpi tame, te arloso tame, pinso tame. Achor ave pin pensi kethi. Pulote ha chom bang nanghong dakpo. Haladak chom asor ta bang krengdun krengsarpo. Phan krim utan atum si nanghongji. Pinso le thi ta haladak. Losam lim etpo. Pi lim etpo, ladak che-en kangvek puno ingho kajunno kali lo dak en. Vek nangji ladak che-en-e pulote. Chepari chepangdon dete. Chom dam longle. Pinso atum seta hadak arloso nanghong. Arloso aphan pulote pinso nanghongpo la-an lo. Pen ke jo an mamrang longde. Mamrang kelong atum. Lake, alun pen nangkok lo lata. Kecho ame kethe, kejun ame kethe. Laso pensi mamrang kelong si kethi pulote. Halaso ahut aporom pen than nangkok. Ansi pini ke nangton kok. Ale hala. Ini apa he? Ini kertang apa he? Mane la saini pidunde kertang. Saini pidunde kertang pu ke. Saini kethai ahut he. Kethai ahut he jo. Halaso, hala arlo le saini dochom lang de. Saini dochom lang pulote. Nang akaprek asaini kethap ponji pu ke. Thapdunri. Halaso saini jong hele. Ong ta hi chom noi. Bikok oi an la ko saini thapdun noi. Lake ipu anglur dokok apot mo imen kevang seta ipu anglur dokok. Oh. So alam lo. La. Ne thu kethai ve. Si. Saini hele tele. Saini he adha ke lo ko thapdet. Oh. Saini hem lo. Saini hem lo. To. Kimi kethai dun ahut. Saini he. Oh, ai ke lo ako non ta itu. Saini ave. Dochom atha mo saini do ta he. Ave. Saini ili chohang tha ave. Oke, laso ave pulongle ave de ta saini hem mati ta. Herek, herek. Si jo, ave jo, than nangji. Lasi chom kedam ahut ke, saini hem dak chingthang ding ko tang ho. Sok tame, sang tame ili kechohang dam. Keteng ko tang ho, ton male teng no, hardong male teng no. Men, men, nangteng, nangteng pha. Lata hingno. Pen ke tengjir noi, tengjir pen pidun noi. Tengdet pen laso asang ta ako, muthom la pidun chom nang la. Jo. An, anke lasi ton keber ta dokok lo. Kaprek kepun ta, laprun de ladak.